Tab tom tua yij lawm, yij no na, xav tus ntej zog kiag txwv kuv. Poob. Yij, tuaj yog plas hav zoov ces vam zoov no tiag. Yij, tuaj plas, ntuj los los nag, tab tom thaij cov no dob qaib qus thiab dob yij, tab tom yuav muab peb ua su. Yij coj kus, yij coj, kuv siab yij. No yog lau qaib qus tus no. Tus no tus yij dab tsi? Ua cas? Qe a, kab tshee. Tsis tau luag li os. Tus nas, tus noog nyob pem haj yam ntawd. Tab sis ntuj los nag dhau tawm tsis tau qhov twg li. Yog kho siab dhau ces yog xyov ua cas li. Tam sim no na, peb tseem tab tom ua tshais. Nag hmo maub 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 tuaj txog ces tsis tau laib plas li, nag hmo cov phuv dis tuaj thoom ob pab yij ho ib pab qaib qus. Tuaj lab peb tug, tam sim no tseem muab ib tug qaib qus thiab ib tug yij los ua tshais ntawm no. Kuv txob ntau dhau ntsim dhau os. Nqaij yij nqaij qaib qus. Tauj dub no. Xyab txob. Tes nqaij qaib qus nqaij yij puas phim? Phom no na, peb lub tsev tuaj pw ces zoo li no xwb. Nyuaj kawg nkaus thiab nyob puag hauv kwj ha no. Tsis muaj taws rauv li mas tshuab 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 taws qhov muag liab ploog, ua mov tsis siav li. Peb pw tej zoo no xwb. Xyov ua cas tuaj tsis zoo sij hawm thiab ua cas ntuj pheej los nag. Hav zoov loj li loj xwb tej no. Saib soj, cov nas cov noog. No peb tua lawm peb tug rau no na. No yog loj qaib qus. Tus no na, kuv taw nkhaus vos lawm. Laus laus ntag tus no. Tus no nas txheeb. No yog yij. No kuj yog yij. Xyov tiag. Ntxej zoov ntsuab. Nom Phaj nkawd cov ntxej zoov ntsuab na. No tab tom mus plaj los txog no na. Nas noog nquab, tus no nas hoob twm. Tej hoob twm pig thiab. Ho huam tseem tsis laib thiab. Kuv xuav tuaj tsis ze, pom kuv ntsia ntsia kuv, kuv maj dhau. Twb yog tuaj suab na peb mas. Koj tua tus hoob twm qhov twg? Tag kis no kuv pom nas kuv tsis xav tuaj kiag kuv hlub dhau. Ib hle hauv no rau tus yig na. Hauv no ntau tawv os. Nag hmo muab ib txhia uas nraj thiab yij thiab qaib qus qha na, yoov nteg qe rau ntau heev ces hnub no ces siv lub phem no. Peb mas tau kam tas tas. Tus ho huam nyob koj thiab los? Yog tua kuv tua tes nas hoob twm pig khub dhau. Muab cov mas hmoov na, muab coj faus hauv. Tus hoob twm ces ntshe ua zaub xwb. Koj tua saud los qe npis? Ua rab maum yom. Tsis muaj roj ntaus tsis nthuav. Muaj me nyuam hauv plab los yug na. Yog lub moos ua nrad mas ob tug ntawd ha. No mas kuv twb dag 13 tug, Yaj Kaus, Yaj Kaus thiab Theeb, Yaj Tsawb, tau tus hauv huam ha. Yaj Kaus mas 11 tug. Lub tod kuv suav mas twb coj ntxias rho coob coob mas siab siab tau daws. Tus no hauv huam. Kuv tus tsis ze os. Koj los laus, laus laus. Ces laus tias poj ha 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 nws. Ces tus poj no kuj tuaj kuv tawm. Tus no piam tas tas nej tus mas. Tus koj pov pem no ua tshais ua su. Tus koj tus no kuv tuaj yom. Vov lawm. Tes rau nti voog ces dhia lawm. Tus puav ne hlawv ci no. Tus koj pov pem no. Tus koj txhob muab xyaw ko, xyaw tsw phem. Vau rau. Tus no dab puav. Ua cas os huam 400 hle. Cov suab huam ne. Suam plaub los raug nqaij. Suam plaub tias raug nqaij. Tes yaj los khiav. Cas kuv pais tom lub moos tod ib tug tseem luag luag nrad. Luag puag hauv koj hab plaub loog. Ntshe tus ntawd thiab tus kuv tuaj sib xuav sib teb ho. Sib lwv kuv xuav thiab tuaj. Cas neb ntsib ho huam. Wb tsis ntsib kiag yom. Kuv tag kis no tsis pom dab tsi li. Tuaj ntawm moos. Ua tag kis no kuv pom dab tsi, kuv pom ib txhia me me tsis xav tuaj. Pom tus nas me ais tsis xav tuaj. Tsis pom thiab. Vau rau. Kuv tuaj tom moos ntawd kuv tuaj ib teg dav qhob laib teg tus. Vau rau, tsam mus ntsuab nyob hauv lawm. Muab nplooj npog rau saum no kom av txhob mus hauv. Tej mus los tsis cas yom. Mus zoo nej mas me na. Tuaj pw tau peb hnub no ces, hnub no ces txhuv noj tas ces ho yuav npaj rov qab pais tsev no lauj. Yog tuaj tuaj nws peb yuag tag los tsis tau dab tsi li. Tau ob peb tus nas muab faus hauv no, peb tus nas peb tus noog. Yij thiab ho huam thiab, hauv no muaj ib pawg thiab, ntawm no muaj thiab. Tiam sis muaj tsis tsaus ntuj ho muab koj tus ho huam kuv saib ho tub. Ho huam tus no. Dab laug. Ho huam tus no. Tus no yog nas liab qab dawb. Nquab ntsuab. Ob niag muab nas noo faus hauv no. Tsis ntim no yas, tsheb nraum twb noj qhov muag tas os. Tus ho huam ko ntub ntub. Raug qhov no raug plab. Niag ua cas? Tsis pom. Tsis pom. Tau tsw. Ho huam tus no. Mas coob kawg li, lawv ntau kawg li. Tsis mas coob, mas liab qau. Tus no nas liab na. Nas hoob twm, nas liab, nas hoob tom. Tus yeej muab ncu txias dhau. Tuaj koj tuaj kuv tuaj yog. Tuaj kuv tuaj tom roob tod, tib khiav los pw hauv. Tus plab loj loj nruj nruj yuav tawg Noom Phooj sua. Plab nruj yog. Tib khw. Tus no yij, yij coj kus, yij coj kus, yij kaus, yij pov thawj, yij cai lais, yij lais cai tus no. Peb muab tswm mus txog tsev thiab ces yom. Pub daum, pub daum dab laug. Tsis zoo noj. Neb lub tub yim ko neb tsis ntsa fais pawg lej tsib mus thiab. Hais tiag. Au. Ua tsw, tsw li cov qaib hauv ncoo. Qaib hauv ncoo ces mus txog ces tsis muaj neeg pab peb yuav lauj. Nws muab pub lawm no lawv pab noj kawg. Lawv ib nta hab tsaj. Tshuav ib txheej hauv qab thiab, nej npaj siab saib os. Tshuav lub hleb no. Kuv xav tau hais tas xwb mas.